gözäl var bizim yahudi halkımızda, ne yok başka halklarda. Biz, yahudilär, en akıllı dünneyin halklarından biriyiz. Bakmayarak buna, ani biz kurêrız sade %0,2 dünnä yaşayannarın sayısından, %25-tän zeedä Nobel laureatlardan yahudi halkın temsilcileri. Biz dä, nicä dä hepsi insannar, mir isteeriz. Biz ayırılmış halk kendimizi sayêrız. Ancak bizä verildi global missiya olmaa birleşmenin bir örnää başka halklara. Bilinmeyän yahudi halkın istoriyası. Cannı konferenţiyada global krizis. Ayırılmış halkın missiyası. Vakıt geldi. Siiredin iyün ayın 4-ündä, saat 18-dä, dünnenin 50 dilindä.